Pasian min phatna i neih khit ciangin ah, tu-in ah Ruth Dim in i kamlon ngah ding hong sim ding hi. 1 Samuel 18, verse 8. Jonathan loved David as much as himself. Amen. Zolai ah zui vo maw. Jonathan in. Jonathan in. Amah zah in. Amah zah in. David. David. A it hi. A it hi. Samuel Masa. Samuel Masa. A lian 18. A lian 18. A neu 3. A neu 3. Pai mahmah mate, Jonathan in ah amah zah in ah David a it hi. Tuni tangthu gen ding a thulu pen, lawm hoih pen cih thulu hi in ah, Samuel Masa a lian 18 a neu 1 pan 5 le Samuel Masa a lian 20 a neu 1 pan 42 sungah kimu thei hi. Tangthu gen ma in ah ken dotna khat hong dong nuam. No best friend lawm hoih pen na nei uh hia? Kua teng in nei? Aw le, Tia zong nei, Ruth Dim in zong nei, Nunu zong nei, Papa zong mate. Hia i lawmte in zong maw, tangthu ngai khempeuh in ah lawm hoih penpen kinei ciat mate, pawlkhat ten khat zong nei, nih, thum, tampi tak a nei zong om ding maw. Tuni in ah ken lawmta a kingai mahmah, lawm hoih mahmah maw, tuate thu hong gen nuam. Kua le kua hiam cih leh David le Jonathan. Na ciang dong ding, na ciamteh vo maw. David le Jonathan pen amau pen ki-it mahmah, kingai mahmah hi. Bang dan a ki-it a, bang dan a kingai hiam cih tua thu gen ni maw. Nung nipi a i gensa pen bang a le David pen Pasian in ah Samuel siampi sathau a nilh ding a va sawl in, Samuel in ah David pen sathau va nilh mate, nung kal a i gen. Tu kal a pen David pen, David thu mah hi leuleu maw. David pen kumpi Saul in ah ama kiangah a kumpi inn sungah a om ding a sam in ah, nang pen ken ka galkap dingin a hong deih ing, kei kiangah hong om in, ka kumpi inn sungah hong om in ci-in ah, tua ciangah David zong aw le hong om mah ning ei ci-in ah kumpi inn sungah va om. Kumpi inn sungah a va om ciangah aman maw, lawm hoih mahmah khat mu e. Tua lawm hoih mahmah pen Jonathan, Saul kumpipa i tapa a u penpen Jonathan tawh amau kingai mahmah in ah, ki-it mahmah in ah, khat veivei ciangah amau maw sakol khawng tuang khawm. Ha, sakol khawng tuang khawm. Tua khit ciangah khat veivei ciangah thal kap e, amau maw thal ci-in ah, hih dan ah amau kap in, thang ci aw. Thal khawng a kap khop uh ciang amau nuamsa lua, khat le khat ki-it mahmah in ah. Hih Jonathan pen amah Saul kumpipa i tapa i ciang aman van tuamtuam khawng hau mahmah e maw. Tua a neihsate pen aman David a dingah it vet lo in ah aman hawm maw. A na khempeuh amau zang khawm e. Tua le kumpipa Saul in ah pen David pen maw, mi khempeuh in it in ah, Israel mi khempeuh in ah David pen it cih aman a muh ciangah maw, amah, ha, kei sang hi David pen ki-it zaw, amah lungkim lo, amah a heh suak in maw, David pen that ding cih aman that nuam e. Tua le David in ah kumpipa in ah amah that nuam cih a theih ciangah a lawm hoih mahmah Jonathan kiangah, Jonathan aw, na pa in maw kei hong that nuam ci, a cih ah le Jonathan in, ha, tua bang om thei sam ding maw, ka pa in nang hong that nuam ken cia, ci. Hi lo, na pa in kei hong that nuam takpi, ci. Tua le tu-in ah pawi om ding maw, kumpi inn sungah an nek khopna pawi om ding ahih ciangah, tua ciang kei pai ngam lo ding in ah, tu-in ah maw, kei kong pai kei a, na pa in hong dot a le a sanggamte khawng kiangah phawh hi in ci in a ci ziau aw maw. Tua le Jonathan in zong, tua le ka pa heh maw, heh takpi maw, heh lo pen ken hong na kan ning in ah maw. Tu-in ah suang hih dan a kiciang khat om e, amau tua lo. David i a bukna tua tengah suang hih dan a, na muh na hihte suang a kiciangte hih dan a kiciang in ah, tua pangah ken naupang khat tawh hong pai ding in ah, tua pangah ken thal hong kap ding. Tua thal kap ding in ah khat kap, nih, thum, thal ka kapte pen naupang kiangah, ho, va khawm o, va khawm o, ci-in ah ka cih ah le pen ka pa pen heh lo, bangmah hong cih lo ding cihna hi in ah. Thal khat kap ding in ah, tua ciangah a naupang pa kiangah khat kap leuleu, hua, a gamla zaw a, va la o, a gamla zaw a, ka cih ah le pen ka pa pen nang tungah heh takpi hi cih pen kong lah nading in ah tua bangah hong hih ding hi. Tua le nang hih tengah na om in ci-in ah amau tua pawi sungah an kine khawm ngeingai ta e. Tua pawi sungah an a kinek ciangah amau tutna pen kikoih diamdiam in ah, David tutna pen awng litlet e. David tutna pen, David tutna pen awng litlet ahih ciangah kumpipa in ah a ni khat ni hiam ci. Kumpipa heh lua, Saul kumpipa a tapa sam in ah, Jonathan, hong pai sin aw. David e koi tengah pai hia? Bang hangin ah David pen nang kei sang kumpi dingah deih zaw maw? Ken pen hih David pen that ding hi ngei ci. Tua leh Jonathan in, oh, ka pan bel hih ka lawm David pen a that nuam takpi ahi ve maw ci. Aman zong thei lian ahih ciangin naupang khat tawh, den a David tawh a kiciamna dan uh a naupang khat tawh va pai in ah tua a thaute kap in ah, bang, tua ciang khat bek kap lai. A naupang pa kiang, hua, a gamla zaw ah, a gamla zaw ah, va tawm o ci. Tua lai lai hi ciang, oh, David zong, oh, kei pen kumpipa in hong that nuam takpi ei ci, aman zong. Tua ciang Jonathan in ah tua naupang pa kiangah, tua thau teng tawm in ah inn ah va ciah o ci in ah, a thau tang teng tawm in ah tua pa, naupang pa pen a inn ah ciahsak in ah, David le amah pen khasia lua maw, a pa in amah that nuam ci amau thei ta hi ciang, amau tegel hong kikawi in ah, hong kikah in ah, amau kiciam maw. Tuni a kipan in ah ci, nang le kei kikal ah i suan le i khak maw, tuate pen, tuate kikal ah Topa a tawntung in ah om ding hi ci in ah, amau pen kikawi in ah, a khitui luang in ah hong kap hi ci. Tuni pen i tangthu gen ding tua teng maw. Tuni a i tangthu ah bang eite in ah i theih ding ah, Jonathan in ah David it mahmah mate, it mahmah in ah a sih nading panin ah a man dal. Tua mah bangin ah Topa in ah eite zong pen tuni a maw, Lenpi zong, Ruth Dim zong, Nunu zong, Papa, hih a tangthu ngai khempeuh zong mite adingin ah lawm hoih ahi tawntung dingin ah Topa in hong deih hi. Tua in ah Papa in ah dotna dong ding hi leh. Okay. Tuni dotna ding pen bang hiam, nambat khatna, hih tangthu sungah lawmta ki-it mahmah lawmta nih om hi ci. Tuate pen a min uh bang hiam, kua le kua hiam? David le Jonathan. David le Jonathan. Okay. David le Jonathan. Siam lua, siam lua. David le Jonathan tangthu. Tua ciang a nihna, dotna nihna pai ni, Lenpi na ngai o. Dotna nihna bang hiam cih leh, man le man lo gen bo maw. Jonathan i pa kumpi Saul in ah David pen it mahmah hi ci. Man maw, man lo? Man lo. Man lo. Bang hi ta, mudah mate, that nuam maw. Tua khit ciang a thumna ah hih tangthu tungtawn in ah i phawk ding khat ah bang hiam cih leh, lawm hoih pente pen a sih dong un ah ki-it uh hi ci. Man maw, man lo? Man. Man. Man maw? Man. Man. Okay. A tawpna penpen ah bang gen nuam hiam cih leh, hih tangthu tungtawn in ah lawm hoih i cih pen i haksat hun ciang, i gentheih hun ciang, nop i sak hun ahi zongin ah, i haksat hun ciang ahi zongin ah lawm hoihte pen kimangngilh lo, ki-it, kihuh, kipanpih diamdiam. Tua mah bangin Pasian in zong pen ei zong midangte adingin ah lawm hoih i